Moğolların istediği vergiler yüzünden ticaret ne hale geldi görmez misiniz Ertuğrul Bey? Tarlada, merada, pazarda işler durma noktasına geldi. Herkes borçlu. Biz iyilik ederiz. Tefecilik edip borçlandırdığınız tüccarların fakir fukara köylünün malına, mülküne, hayvanına çökerek mi edersiniz bunu? Yeter. Yeter beyim. Vurma. İndi deyin bana. Bunca insanın kanını sömürecek altını nereden buldunuz? Bu işe karışma Ertuğrul Bey. Bu işin altından kalkamazsın. Bu iş senin, o bana. Otağına kadar uzanır. Bey müsaade et. Her şey istediğimiz gibi gidiyor efendim. Ertuğrul herkesin içinde rezil olacak. Bu daha başlangıç Tara. Bu daha başlangıç. Kendi kanlarında boğulacaklar. De hele dedim. Dede kimmiş o bileyim. Oğlun. Gündüz Ağa. İş tuttuğun adamların tefeci olduğunu bilmez misin? Baba, elimdeki altını bunlara verdim. Verdim çünkü ticaret yapıp daha fazla altın kazanmak istedim. Lakin bunların tefecilik ettiğini bilmezdim. Sen elindeki altını ticaret yapmak için bu soysuzlara verdin. Bunlar da daha fazla kazanmak için tüccara, köylüye faizle verdiler. Sen bu kazancın haram olduğunu bilmez misin? İnan bu adamların tefecilik ettiğini bilmezdim baba. Nasıl bilmezsin?